madani wa ila sirri syahs banjari wa ila sirri syahs bersama al-balibani wa ila sirri syahs nawafin umar abantani wa ila arwahi jami'i masyayina wa masyayyikum anna Allahal karimur rahman yataghasyahu min rahmal maghfirah wa ila hadratin nabi wa lin nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala, diberikan oleh Allah nikmat umur, sehat, diberikan taufik hidayah, diberikan waktu luang kepada kita semuanya sehingga kita bisa kembali melaksanakan suruhan-suruhan Allah yang diwajibkan kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Kemudian kita menunggu waktu Isya, kita adakan setiap malam Sabtu di langgar atau di musalla yang kita cintai ini, majelis ilmu membaca kitab-kitab yang ditulis ulama-ulama kita, di antaranya adalah saya oleh Al-Imam Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala, yaitu dalam kitab Qamiyut Tughyan, kemudian diterjemahkan dan disyarahkan menjadi kitab Al-Umdatul Mardiyah fi Syu'abil Imaniyah, yaitu kita sudah membicarakan tentang cabang iman yang ke-74 tentang bersifat pamurah. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma ja'alallahu waliyan lahu illa 'ala sakha'i wa husnil khuluq." Tidak menjadikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala akan auliyanya kecuali atas pemurah dan baik akhlaknya. Jadi ujar Nabi SAW, Allah kadang menjadikan seorang wali itu kecuali dua sifatnya nang pasti di dalam diri para wali-wali itu. Pertama pemurah, dan nang kedua baik sifatnya, baik akhlaknya. Ujar almarhum Guru Sokong Pondolo itu, wali itu pasti sudah pemurah dan tidak pemarah aja. Jadi diantara, karena apa ya? Karena Sirin mentafsirkan tentang husnul khuluq. Jadi wali itu kada diangkat oleh Allah Ta'ala ujar Nabi kecuali pertama pemurah, murahan orangnya, pasti itu sudah. Kada ada wali itu nang pemalar. Nah, pemalar itu wala aja yang lah. Nah, jadinya pembuan wali-wali itu pemurah. Jadi mungkin kita nih anak jadi wali, amun pemalar wali wala itu berarti yang lah. Oh jadi seorang ini ya wali anak bisa aja pang, ya wali murid ya juga tuh kada apa-apa pemalar. Tapi kalau wali nang buju-bujunan diangkat Tuhan, wali kekasih Allah nih, nah itunya pemurah. Nang kedua sifat baik. Lawan orang baik, segala-galanya baiknya, penolongan orangnya, pemarasan macam-macam. Ya amun guru tadi mengartikan Jasidin tidak pemarah, nah gak ada penyerikan, gak ada penyinggungan, gak ada parajuan. Nah, itu wali itu. Nah jadi bila pian ada baik sifat, orangnya baik kan, tuh sidin tuh aja baik benar aja. Pak aja masya Allah. Nah bila bilang kasih itu, nah 500 dapat aja. Dibersihin duit terus, dia orangnya murahan. Nah, kemudian pulang mana orangnya baik, pulang ramah benar aja. Nah, itu jangan tapi maiktirat lagi sudah. Jangan tapi napa aja kita, jangan tapi disambati lagi, jangan tapi nang dimusuhi. Kenapa ya? Kalonya wali gitu nah. Kenapa ya? Karena aja Nabi kita ciri wali itu dua. Pertama murah, pemurahan, yang kedua akhlaknya baik. Amun tak kumpul penglawan diri kita nih.
udah pemalar, penyarikan pulang, nah itu jangan dah, itu nyata lain wali sudah. Nah itu. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, i'lam annal aslal bukhli hubbul mal wa huwa mazmumun izman la mala lahu la yazharu bukhluhu lakin yazharu hubbahu lil mal wa rubba rajulin sakhiyin lakinnahu yuhibbul mal wal yashabihi fayazkuru bisakha fadzalika aidan mazmumun li anna hubbal mali yulhi an zikrillah wa yasrifu wajhal qalbi ila dunia. Ujar Imamul Ghazali rahimahullahu ta'ala. Imam Ghazali ini menurut para ulama, beliau ini jaka kita tuh spesialis hati. Doktor hati Imam Ghazali itu. Jadi membaikiakan sebab sih ini pengalaman benar. Pengalaman jadi jaka kita tuh lah istilahnya begawi suah, di pejabat suah juga, bahkan jadi penasihat raja suah juga, segala-galanya suah. Nah, dunia ini sudah dijalani sidin sudah. Dunia yang ini dijalani sidin sudah. Nah, lalu sidin bakal wat, lalu sin ampih jadi dunia ini sudah. Sebab hasilnya ya kayak itu pang. Dunia napa ya? Dunia ini tumburun jorong bae dunia ini ya tadi kada mengaruan, dunia ini kada mengaruan. Jadi nang jauh-jauh mengaruan tuh akhirat aja. Jadi dicoba sidin akhirat aja. Itu nang nyaman, nang tenang hati. Nah, jadi lalu sidin ini membagi-bagi pengalaman sidin. Jangan lagi dunia tuh jasin, mulainya kayak itu tuh. Nah, lalu ujar Imam Ghazali tadi nih, di antara nang fatwa sidin nih. Ketahuilah olehmu bahwasanya asal bakhil itu yaitu kasih akan harta. Maka itu dicela oleh syara. Jadi jasidin orang tuh nah jadi pamalar. Orang tuh jadi kedekut jurang jadi orang tuh bakhil. Kada hakun membeberianon orang. Itu asal mulanya di hatinya nih ada hubbul mal. Hubbul mal itu kita sayang lawan duit tuh nah. Sayangnya ya kalau kita nang berpikir secara nang akal ya kalau wajar aja bang sayangnya. Kenapa maka sayangnya ya lapah mencari tahu lah guru jar. Nya tuh nyaman aja datang assalamualaikum minta duit ya nyamannya jar. Kita maka seharian. Nah itu secara akalnya ya kalau secara akalnya tuh wajar aja memalar asalnya nang kayak itu. Nah jadi Imam Ghazali asal bakhil itu tuh karena cinta, karena inya beandak di hati sudah hubbul mal wahwa mazmumun, dan itu cinta harta itu Imam Ghazali dicela oleh syara. Karena orang yang tidak baginya harta tidak nampak oleh bakhilnya. Nah, karena Imam Ghazali izman la malalahu la yasaru bukhluhu. Karena orang nang kada beisi harta itu kada kalihatan bakhilnya. Kita tuh kadang-kadang ya nang apa ngarannya tuh amun kada sugih nih ya kala mun duit seadanya aja tuh. Duit misalnya ada di kantong di 200, di 2,5, itu kadang-kadang mau membuat kawan minuman, makanan-makanannya dah mun kawah aja membayari kita bayari, itu kita lagi belum banyak bisi harta lagi, kada kalihatan bakhilnya. Kenapa yuk sedikit masih. Nah orang tuh jadi bakhil kenapa ya? Karena inya ada bisi duit. Amun sudah tuh lah misalnya tuh rumah ganal biasanya itulah biasanya mau lagi kita rumah buruk ya kalau maka kawanan banyak kedatangan dan kita bila ada sedikit-sedikit ke rumah singgahlah ke rumahan singgahlah kita bila ada singgah wadah wajah berubah aja rumahnya tuh kita berubah aja kita bagus lalu dipagarinya itu kada kawa sembarangan lagi masuk sudah
Minta singgung rumah pagar pulang ini kisah aja nih nah. Ada boleh nah iya ini sampai sini kada pagar pulang nah aja. Ada nih kisah aja tuh ya kada mesti pak orang pagar tuh nang pemalar banyak enang baik supaya maling jangan masuk, penjahat jangan masuk niatnya. Ya kalau bagus saja itu juga bukan kita nang melarang nang kada boleh pagar ada bagus saja itu. Ulun kan pagar jangan duitnya ada deh. Soalnya sudah dinaiki orang sudah. Sudah dinaiki nang ya, hantu itu nah menaiki terus kemudian karena orang yang tidak baginya harta maksudnya kada bisi duit itu tidak nampak oleh bakhilnya kada kelihatan tetapi nampak padanya kasih kepada hartanya walakin yazharu hubbahu lil mal tetapi nang kelihatan itu inya sayangnya nah kayak itu sayangnya tuh ada cuma pemalar kada. Kenapa buktinya? Karena jisirin dan terkadang seorang pemurah tetap ia sangat kasih kepada hartanya supaya dikata kepadanya orang yang pemurah. Maka disebut orang akan kemurahannya. Maka yang demikian itu dicela oleh syara. Jadi kayaknya misalnya jadi Imam Ghazali nih penjelasannya nih. Asal mula bakhil itu adalah cinta lawan harta. Dan itu kada bagus. Kita mencintai harta ini talalu tuh kada bagus. Ya nang sampai tabau mati. Hak anak jangan kada dipalarakan juga. Jadi lawan ujar si anak, "Bah, kawinakan ulun. Ulun kada ini umur sudah sano sudah umur ulun sudah lakiannya 27. Mulai umur 22 betagih sampai umur 27 kan pada kuitan sugih aja. Jujuran larang tahulah aja. Jujuran larang tahulah aja. Duit saurang tuh nah banyak gajian misalnya rumah berdagang bila diputar dihitung-hitung bilang 15 juta sebulan ulihan misalnya. Rumah baik aja. Rupa bagus aja. Gesan anak seorang aja kada kon mengaluari misalnya. Kain aja mun abah mati jar. Nah sampai kita mati-mati kan kita bagi-bagi lagi duit misalnya. Nah, akhirnya pun kita sudah meninggal dunia, ya kalau ada kawal lagi dibagi sembarangan sudah, ada aturannya sudah, paraidnya ada sudah. Mun maka bila bisa anak lalakian, ya Allah, atau misalnya kada bisa anak lalakian, bibinian badatan anak kita, parayam sudah. Itu melayang tak kadang sana, tak apa acilan gina, dapatnya. Tapi lebih si anak lalakian seikung kan sudah aman harta kita tak anak juga tuh akhirnya tuh. Cuma si anak ini kadang-kadang pun sudah dibagi secara warisan, ini kan lain-lain bagiannya. Lalakian 2 kali lipat bibinian. Bibinian misalnya 30 juta, ya kan? Duit 30 juta nih misalnya, duitnya misalnya 100 juta. Nah, amun inya lalakian misalnya itulah dapat binian 30 berarti lakian dapat 60. Makanya ading itu ya aku menggaduhnya ajar. Nang kakaknya bibinian berdua, adingnya lalakian. Apa aja banyaknya ading jar. Jadi tuan guru ini secara waris lakian tuh 2 kali lipat binian. Itu sudah Quran maaturnya sudah. Quran kah hadis kenapa kah? Aku harus setuju. Ada nang kayak itu orang. Maka lakinya si nang kakaknya nang ini pengacara pulang. Mau turun tangan ya pengacara. Menurut undang-undang ini zalim ya. Jadi tuan guru, pian itu siapanya? Ulun binantunya tahu lah aja. Binantu jangan pandir. Pian kata masuk warisan nih nah nambah 3 nih aja nang dapat. Tapi ini biniku aja sedikitannya dapat napan aja. Ya ini aturannya pian mau hendak berbagi, mau hendak nang bersama-sama jangan mahayau tuan guru. Ya wajar hakim sih tetap bagi sama-sama cukup aja sudah. Cuma bila kita sama-sama kada berbagi nang itu ujar sebagian ulama ini si arwah nang ininya kada dapat nilai, kada dapat bahagian pahalanya tuh kada dapat. Kalau kita sesuai hukum maka dapat pahala. Si nang meninggal tuh dapat pahala banyak. Karenanya sesuai hukum membaginya Allah Taala menghukumkan kayak itu. Bagi aja secara merata habis duit tuh kena perkelahian macam-macam tuh kinanya.
Nah jadi makanya tadi lagi hidup tuh, nah lagi hidup kita ini sudah memalar macam-macam sudah, sampai ke mati-mati anak bakal lahian 2 hari disantitnya kakaknya mati, nah misalnya. Nah itu ngarannya terlalu bakhil. Jangan, itu cinta sayangnya kain aja dulu mun dibagi wayene mun gue bagi kena abah kasihan kena kade diganang-ganang lagi abah kadenya kayak itu pang mun, makanya piana ya jual munnya anak nih pula mau sekolah nih disekolahkan ke agama inya nya kadenya membuang kuitan bang biar di kita misalnya unjuki tanah di Barabai di Kajuhan di Barabai di sini jagannya kalau tunang toko dan tunang kaikam tunang ada nah sisanya tuh kainan jadi sisanya nang itu tuh kita hitung secara warisan aja mun abah kadada tapi sudah dapatannya sudah jadinya becarian anak bininya nyaman menyakulahkan ya lah. Nah jadi apabila kita nang itu kita di hari bukan di hari kiamat dikubur kita mah anak bakalahian tuh kita berdosa terus kada baiknya nak berusak lawan ading kakaknya bakalahian terus kita dalam kuburnya itu nah gara-gara kita semalam tuh. Nah jadi nang itu tuh nah cinta nih jangan izlaman lala kenapa dan jasidin karena orang yang tidak ada baginya harta tidak nampak oleh bakhilnya tetapi nampak padanya kasih kepada hartanya artinya sayangnya kayak itu nah. Dan terkadang seorang itu pemurah, ada orang tuh pemurah padahal pemalar kayak apa guru aja pemurah padahal pemalar inya bila di hadapan orang murahan tapi bila berduaan kada bakal dapat sebenarnya inya sayangnya tapi karena nang alhamdulillah Pak Haji datang Masya Allah Pak Haji diambung orang sih den ambungan orangnya mun bapinta datang ke rumah ada sumbangan gasan maulitan di langgar surangan datang nang di kantong tuh bang nah 5.000 aja mau joki kalau sudah dicatat ganjan ya tai soalnya catat 5.000 tuh nyola tapi bila kita bila hendak jadi orang kadang-kadang mun hendak banyak dapat bawa guru bawa inang anu atau kena disambat di ambung kena di masjid kena alhamdulillah Masya Allah nih jadi kita mulah nanu nih pelapon belum tontong jadi kita nih bah muka depian ini siapa lagi di kampung kena wah kayak itu ya Allah siapa lagi namanya oh bohong kaya ini no aja salam anu sekabat 10 juta langsung mudahan pengen naik haji 7 kali aja kita nah ambil isok pulang ke rumah aja 10 ada tas anu tinggal masih aja padahal sayangnya benar sih tuh padahal mulah pagar lah nak mulah dapur lah mulah macam-macam lah ada jadi ulah wah puas hati karena maka puas tuh ya di kelihatan orang nah, tapi marangot di rumah nah ya nang bini apa ngurang dia nutuh 2 juta sadang kan ini 50 juta menyumbang buennya aja mana aku ya paling aku kada nyaman aja jangan lagi kalanggar aja nah iya jadi kamu sigit ya kada turun lagi tuh bila ada orang berpintaan dari turun sih din bila orang rapat pinanang masalah sumbangan kada hadir tuh nah ini datangi aja ke rumah berapa di baris haji sana berapa 200 jar 200 nang itu nang bejual nang pintul kan 200 ya kalau nang bejual sayur kan 2,5 lain kelasnya kambing lawan sapi lain kalau ngintahan nah munda kayak itu jadi padahal bakhil tapi nya murah itu kenapa ya karena inya hendak disebut murahan nah, ya tadi buktinya kadang-kadang anaknya aja kada dapat keluarganya aja kada tarasai itu bakhil padahal tapi bila orang banyak bawa duit banyak kayak itu banyak bawa duit di kantong hibak kantong kalau perlu nah pengarannya apalagi zaman wahir zaman ya tadi zaman kamera nah, ya Pak pegang duitnya Pak pegang dulu duitnya Pak ya wah megang nah kecek nah masuk kamu sudah itu pang sudah jadi orangnya pamalar hatinya pamalar tapi murahan kadang-kadang seperti itu ada Imam Ghazali fadzalika aidan mazmumun itu pun dicela juga munakun mencari ada orang nang ini sekolah tapi dosa dicari gen ya kira-kira ada aja nang kayak itu
Ya bisa juga kita, ya Allah kita nih. Jadi kita jaga-jaga jangan sampai sayang, ada terlalu sayang tadi itu nah. Li'annahu bal mali yulhi an zikrillah. Nah, maka yang demikian itu dicela oleh syara. Karena kasih akan harta itu melupakan daripada zikrullah dan memalingkan muka hati kepada dunia. Karena mun terlalu cinta lawan harta itu bakhil nih, kadang murahan maksudnya nih, itu melupakan daripada mengingat Allah, menyebut nama Allah. Artinya apa ya? Artinya mun kita nih terlalu saing, kan sayang lawan harta nih, pertama bakhil ya, kalau nang kedua aja kita tuh kena orang tuntung, orang nang sembahyangan kada kau umpat, orang zikiran kada kau umpat, orang pengajian kada kau umpat, karena ada nang kita kejar. Nah, apa nang kita kejar ya harta tadi itu nah. Bila inya ngalih mencari, ngalih malapas tuh. Bila orang tuh lah ngalih mencari duit, bah amun kadada ilmu pian pamalar juga. Orang sugih itu munnya mau turun pengajian, alhamdulillah. Jadi donator tuh sidin kena. Bila orang sugih itu mau turun pengajian, mau sembahyang berjamaah, apalagi mengapung pengajian ka Ulin, ka Banjarmasin, ka Banjarbaru, sugih orangnya nenek. Itu nyata jadi donatur dah sudah, pasti di wadah sini di lain tehnya. Kenapa yo? Karena ilmu itu al ilmu dalil amal jadi Nabi kita. Ilmu itu menunjang, ilmu itu menunjukkan amalnya, pasti membuka sudah. Ilmu ini membuka amal. Asalnya hendak ada sembahyang, hendak sembahyang aja tuh. Asalnya koler sembahyang tahajudnya karena ilmu itu membuka. Walaupun ada paham pengajiannya, berkat duduk di majelis ilmu tuh, itu terbuka tuh amal. Nah, jadi bila orang tuh lah, orang maaf lagi salah lagi, orang sugih nih, kada bisa duduk di majelis ilmu, kada bisa parak guru, kada bisa duduk nang orang bermaulitan kan, kada usah pengajian nang sekali setahun aja, orang mi'ratan kada turun, orang maulitan kada turun, lihat aja di rumahnya tuh, kada disuah bermaulitan kada, Isra Mi'raj kada, buka puasa apa mungkinnya ya kada. Umumnya juga membuka puasaan juga tak paksa karena giliran tuan orang menyuruh aja wadafin babila ya nang lauknya nang iwak karing basangan masa jurang kita di sarwanan di rumah nang magonal gitu tenang kita sarwanan situ aja buka puasa aja maka harinya panas ya Allah hanya banyu aku aja sabuting seorang lawan kurma ya. Silakan bismillahkan apa dibismillahkan sebutingannya dikira imbahnya makan wadai kah kada ada juga wadainya. Makasih barataan, makasih, mudah-mudahan puasa diterima Allah. Jadi jasa tahunan orang gerunuman ngintuh aja kira-kira malar jurang ini duit dibawa ke kubur kapian dibu mati kan duit ya gerunuman orang di jalan gerunuman apa punang ada nama bawa uyah ada yang bawa piksin ada bawa limau nipis, kamana mah micik nih ini nih. Kalau gak ngansuk kan, ini kan kawa juga. Jadi mun orang sugih itulah, munnya rajin bayi ilmu nyaman tuh. Tak umpat seberataan nyaman bujuran mah itu. Makanya Nabi itu berdoa lawan pangaran nang dibawain Nabi itulah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman, nang buah Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Ini bubuhan pedagang sukses Mekah. Pedagang bini bang Nabi kan maka bini pertama Siti Khadijah jakanya hendak nang bujang siapa nang kada hendak ya Allah lawan Nabi itu tapi waktu itu ini parlo juga ini terkenal Siti Khadijah itu orang sugih dan baikan Siti Khadijah itu anak buahnya aja betah begawe anak buah Siti Khadijah itu dalam manakib yang dikisahkan bila anak buahnya nih bahasanya bila hendak kawin nih bapak dah jalan bos nona kawin bos saya jujurannya dibayar sidin setahunan cuti gaji jalan ada kampus nang kayak itu setahunan bulan madu cuti tapi gaji tetap jalan itu Siti Khadijah mungkin kita 2 hari aja pengantin langsung begawi jadi jangan bini kemana aja
gawe apa sudah tahu aja. Langsung awalnya Nabi kawin nang itu kenapa ya? Karena Khadijah orangnya murahan benar. Nah, jadi didoakan Nabi nang bubuhan nang sugih-sugih tadi itu, lalu Islam nih jalan. Jadi perlu jadi nang badui-dui itu seharusnya kelanggaran ya Allah. Seharusnya kemasigitan, seharusnya rajin nuntut ilmu supaya apa ya? Supaya duitnya nang itu bukan hanya dunia aja, tapi sampai ke surga dibawainya. Tapi kalau kita kada beilmu, malah orang sugih itu punya kada beilmu, nya ada nama bawai kena murahan juga, tapi mahiyau jablay, sidin bayarinya, artis aku bayarnya, itu nya kada ada ilmunya. Kamana yoleh tahun baru nih, kamana kita yoleh aja, bingungnya. Jakanya orang beilmu, ya kalau kita anu nah, mahiyau Habib anu nah, kita sekampungan kita, ayah aku jaminnya, wah itu orang beilmu. Tapi kan nanya kada beilmunya bingung kemana bawa duitnya nih. Kenapa acara kekawanan kita nih? Inol kah, Rapi Ahmad kah, Lia Iden kah? Siapa nanti hiau nih aja. Aku duitnya tenang aja kalau saya pandir buan pian aku duitnya aja, kan? Nyumbang juga, tapi nya bingung kemana membawanya, karena raka di bawahnya. Tapi kalau nya beilmu, wah di bawahnya kan baik. Ayo kita sekampungan kita nang maulidan kah, salamatan adir. Aku gena nasinya 1000 kotak kakin aja. Jadi nya sugih dunia, sugih akhirat. Nah itu jar marom guru telah artinya apa ya? Orang sugih itu diparaki tapi niatnya membawa sidin ke surga supaya sidin itu sugih dunia akhirat. Dunianya sugih, akhiratnya sugih. Nah dibawa gisan kalanggar, bawa ke pesantren kan ini pajina pinano. Tuh kolam wudhu kakanakan tuh dapat culan kerannya sudah anu ya paling 1 juta pian kada apa iyalah 1 juta aja lah. Nah 1 juta dulu sidin membayar dulu. Jadi kan di Bogor dulu sekolah di Bogor dulu. Orang Malaysia ini kan 7 tangan nya mailangi syekh tuan guru nih. Jadi saya ini membawa keliling nya sugih di Malaysia nih siapa pang duit Malaysia tuh yang lah lawan bandingan kita sini. Jadi sidin tuh bila no pasti bak keliling dibawa ke asrama, dibawa ke pauduan, ke tanah kosong, rencana-rencana apa, bekisah lah ya. Kada minta sumbangan, kada bekisah. Nah, udah. Saya kolam wudunya ya. Jadi sebuting daya kala. Karena datang nang kedua pulang. Ini mau dibikin apa kosong ini Pak Ji? Ini rencana mau bikin asrama. Udah. Saya asrama aja. Jadi ya sudah. Jadi orang di situ tuh bingung orang di wilayah nang Bogor nih. Pesantren di situ aja tiba-tiba ada pesantren, ada bersumbangan. Lagi mun ayo wakafnya aja gesan membangun ini ada nang kayak itu nih kada ada. Itu Pak jisinnya membawai orang suwi ke surga. Amun kada kita bawai jisin nya ada hulubuhan nang begitar membawai kena. Nya ke Perancis saben tahun, ke Inggris saben tahun nya. Bawa ke Makkah ada mau. Modalnya tenang kayak itu. Nah jadi isi ilmu dulu. Nah itu malah layakan harta. Tapi harta ini kada bakalan lalai kalau di tangan orang saleh, di tangan orang-orang nang beilmu. Nya akan hartanya itu akan memarkakan inya lawan Allah Ta'ala. Tapi kalau inya kada bezi ilmu, hartanya ini menjauhkan, malalayakan inya daripada Allah Ta'ala dan menghadapakan lawan dunia. Dan kita ini sugih tapi beilmu ya Allah. Sugih tapi beilmu, jangan ya Allah miskinkan ulun ya Allah. Siapa hendak miskin? Walaupun Nabi suah berdoa ya Allah, Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Ya Nabi ya Allah, hidupkan aku miskin, matikan aku miskin. Itu insyaallah mun nang ulun berdoa jepian guru jagan surangan cukupai. Kami kada akunnya orang yang kada akun maaminakan siapa akun sakit. Nah, jadi maksudnya tadi kita mulnya sugih juga ada ilmunya supaya ilmu tadi mendorong beramal. Dan dalam wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali radhiyallahu an, ya Ali, ra'aitu maktuban ala babil jannah anti muharramatun ala kulli bakhilin wa akin wa namamin. Ya Ali, ya Nabi, wahai Ali, Nabi menasihati Sayyidina Ali,
Aku melihat tertulis atas pintu surga, ada bertulisan ujar Nabi kita di pintu surga. Nah, tulisannya, engkau diharamkan atas tiap-tiap orang yang bakhil dan orang yang durhaka dan orang yang berbuat namimah. Ente hai surga, tulisannya di situ ada di pintu surga, anti muharramatun. Engkau wahai surga diharamkan. Diharamkan ini nih kada boleh lalu tuh bang, berarti haram boleh jadi. Kalau orang Arab haram tuh mamnu, beroko ya kalau haram ya masih aja ambil tangkapnya tuh bang, namanya kayak itu anti muharramatun, engkau haram, engkau dilarang memasukinya ala kulli bakhil, atas orang-orang nang pemalar, nang bakhil, nang ingkennya kita. Satu, wa'akin, nah ya juga nih, dan orang yang durhaka lan orang tua. Yang kalau kau masuk surga makanya jalan kayak apa aja amal kita nih pak, banyaknya kuitan itu tuh, kuitan juga menantuakan itu ya sudah. Banyak kayak kita kisahkan sudah ya Allah, sampai-sampai yang kita kisahkan minggu tadi kah, orang nang napa ngarannya berjuang fisabilillah, matinya mati syahid, pas di akhirat karena kau masuk surga terhalang di atas gunung antara surga dan neraka. Kenapa? Karena inya kada beizin perang sabil tadi itu nah, berjuang melawan musuh nih kada beizin lawan kuitan. Sampai kuitannya nah ini jaga kita tuh, anakku mana ya, tahu anak pian ke mana fisabilillah tulak. Nah jauh kada pada anakku nih sekalinya meninggal mati syahid kan surga jatahnya, harau kada jadi masuk surga. Kenapa ya? Karena dia durhaka lawan orang tua. Durhaka lawan orang tua ini menghalang ia masuk surga, mewajibkan masuk neraka. Nang baik tuh gawian. Nah, makanya orang bepada izin ya kalau kuitannya nih pulang harus berilmu agama juga kan. Amun kuitannya kada berilmu, mak lo nak pengajian jangan nyomanya. Tuh orang karaokean rame aja. Iya. Sudah bakaraoke memberi duit, udah pengajian jangan bawa duit ya. Nya makanan dilanggar tuh rajinnya. Nya umanya bungol ngarannya kita. Nah, jadi napa ngarannya tuh? Jangan bakhil, jangan durhaka orang tua. Jangan gitu ya, mudahan anak-anak kita nih baik berataan ya Allah, jangan sampai durhaka. Nah, jadi kan alih bana wae ini pen kakanakannya lagi hanya karena apa ya maka anak durhaka wae ini ya. Inya orang barat itu aja guru rajin telah orang barat nih. Orang barat ini kada diajarkan budi pekerti itu kada dek. Akhlak lawan kuitan tuh mambi duit kuitan ke bapai bebas gitu nah. Bebas inya. Kuitannya dia ya tadi. Bahkan inya bila sudah umur kuitan ini 50 itu musyawarahnya separanakan di Jepang tuh jar kayak itu jar. Tahu mujurnya di Jepang tuh kayak itu. Bila umur kuitan di 50 tahun sudah. Ini anak-anaknya nang ini musyawarah kemana kita membuang mamanya ya. Dan mamanya ini sudah tahu pacangan dibuang kayak itu. Ya nang di hutan dibawa ke hutan tinggal sudah, disangui nang gesan mayu saminggu bulika lagi sudah. Dan itu apa ngarannya tuh nang bahari sebelum nang bahari-baharinya tuh nang kayak itu. Wah ini kada dibuang ke hutan kada, ke panti. Ulu ini bisa ceramah bulan Ramadan tahun tadi ke tahun dulu kan di pantai situ tuh. Jako adalah jako sini lah orang sugih lah. Orang sugih menang mantar ke sini jar. Orang miskin kan kok mantar. Orang sugih menang mantar. Bisalah jako kekanakannya tuh nama malili hati lah. Bah bilang jarang guru aja. Malili hati di pagar warai sama antariku ini. Nyumbah meninggal bang, itu di belakang tuh kuburannya banyak. Jadi kayak meninggal nih, dihabari kami habari, Pak ini ibu sakit keras, pian kesini kah?
atur aja di sana aja nguburakan, atur aja buan sana. Astagfirullah, jo kasihannya anak Tuhan ya kalau nyata durhaka sudah nak itu sudah biar banyak menyumbang lawan langgar, lawan masjid, lawan panti asuhan, ku anaknya itu lawan orang baik lawan kuitan nak itu tadi itu hadangi jadi akhirat kina dihadangi mamanya kina. Ah kodela aja kuitannya parayam sudah. Kadusan nak itu, kadusan mamanya berkadelan nak itu, iyalah udah hukumannya sudah Tuhan atur sudah. Durhaka lawan kuitan ini muharramatun anil jannah, haram masuk surga. Kalau nya kada mau surga kemana masuknya dua aja wadahnya, kan neraka sudah. Jangan sampai itu pang kita lawan kuitan nih lah, jagai kuitan bujung. Kalau Al-Quran menyuruh menjagai kuitan tuh sampai kapan? Sampai apa dalam Quran tuh apa ayatnya tuh? Sampai nang ayatnya tuh kadang lagi. Jadi sampai pang, sampai sudah tuha benar sudah, sampai meninggal tuh bang sudah. Bila kita kawan aja guru lah, bila kita nih kawan menggedah kuitan, walaupun amal kita seadanya Pak Ibu, walaupun kita wajibnya aja puasa setahun sekali, penyumbang tuh ya, mun ada tambah harga duit 1.000, iya 1.000-annya aja, wah ini nah 5.000, kita 1.000 aja tapi ikhlas, hendak kayak menyumbang banyak cuma duit kadada, tapi lan kuitan bagus, meninggal kuitan di rumah kita misalnya, meninggal kita di menggaduhnya. Itu jar guru itu kunci surga tuh di tangan kita sudah, tenang aja lagi sudah pian, pasti itu sudah. Kenapa ya? Ridallah fi ridal walidaini wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Itu jaminan ridha Allah itu tergantung ridha orang tua, dan murka Allah tergantung murka orang tua. Bila orang tua senang, Allah ridha sudah. Ridha tuh aja kita dah serahkan aja, itu ridha tuh dah serahkan aja. Nang kayak orang ahlul badar tuh, orang nang perang badar, nang 313 tuh, itu Allah ridai sudah. Apa dalam ayatnya tuh dalam hadis tuh, ayatnya hadisnya apa ya? I'malu ma syi'tum fa innakum qad ghafartu lakum. I'malu ma syi'tum ya Tuhan. Nabi ini madahkan, malu mas gawi aja tasada harta sakahandak pian, karena fa innakum qad ghafartum, karena kalian sudah diampuni Allah. Jadi saking gembiranya Nabi itu waktu perang Badar tuh kan, hanyar bakalahi, orang Mekah nih tuh sakit, orang Madinah tuh sakit, sudah buhan muhajirin nih dihajar sampai dikapung, sampai banyak matian, sampai nang dipisahkan macam-macam. Akhirnya aja Tuhan, dah boleh ku izinkan berperang bonekam sudah. Bawa ya Muhammad pasukan 313. Nang dimusuhi siapa ya? Nang diperangi itu kuitan ada, dang sanak ada, paman ada. Kan orang Mekah waktu Islam nih lah, ini sini kafir sini, tapi ini keluarga asalnya menghadapi ujian nang tu paman ulun ya Rasul, tu kakak ulun. Tapi aja Nabi kada kayak apa? Jadi nang musuh nang ini ikam biar dang sanaku gak biar kakakku biar abahku kaja. Wah. Musuh datang 1.000 nang orang Islam 313 saja. Mana Nabi ini naba doa sampai nang gugur selendang nih. Jaka basulun ya Allah gugur selendang. Jadi Sayyidina Abu Bakar cukup aja. Napa doa Nabi ya Allah, amun pian binasakan, amun pian matiin nang 313 ni kada ada lagi nang menyembah pian habis nang itu kada menyembah mung habis nang 313 ni kada ada lagi sudah, kada lagi nang menyembah pian di dunia ni sudah. Nah sampai cukup je Sayyidina Abu Bakar cukup sudah, pasti doa pian dikabulkan ya Rasulullah. Pas berperang ya time ya malaikat turun ya Allah, nah malaikat turunan ya nang kaya nang kisah nang dia tuh ya cus pada merasa matian buan musuh banyak 70 kah matian lebih, berapa kan nang meninggal kalah telak bubuhan nang Abu Jahal nang tadi itu. Nah kenapa maksud kita kisah tadi tuh ya, kenapa tadi ini kisahkan tadi nang hubungannya tadi lawan nang perang Badar disayangi apa kenapa nang kisah anak ulun hubungakan lawan apa tadi ya. Jadi manggi kurang Badar tadi tuh. Dengan lagi kepanjangan kisah.
Nah, nak dihubungkan tuh bagi sanan. Hilang dah nah. Jadi ulun berkisah itu apa tadi? Ya itu sudah. Durhaka lah, perang Badar. Hilang dah. Kemudian karena kau memulikakan ulun. Kalau pina ada kita mengatakan gini nggak tangan lah. Mana tadi? Bakhil, durhaka lan kuitannya. Kena bila ingat ulun nyatakannya pulang. Allahumma sholli hilang sebelum nan. Ini 313 jurun tadilah 313 musuh 1000 tadi terjadi perang Badar. Nah anak ulun sampaikan apa tadi teh ya nang kisahnya tadi itu pertolongan Allah Taala apa tadi hilang nah dengan memuliakan nah. Para gunung tadi lain. Ayo dah, nah. Jadi pokoknya ujian Nabi kita bertulisan di pintu surga itu haram, kada boleh masuk surga nih lah. Nah di ujung-ujung ilat orang nyambat sudah orang nang pemalar dan orang durhaka lan kuitan. Nah, kemudian lagi siapa lagi nang ketiga wanamamin dan orang nang namimah. Namimah nih mahancur orang kata cuma manas-manasi orang tuh apa jurang tuh ini mengumpuri orang supaya bakal lahi baiknya orang sudah ramenya orang bab di kampung ya Allah kada deswa bakal lahian harau bakal lahi gara-gara ada nang hantu pucong nih nang katuju mangguda urang katuju habu-habui urang tuh itu je Nabi haram juga mau surga. Kenapa ya maka haram yuk maka beratnya pang berat pian namimah adu domba orang nih ngalih mahancur orang dopang sudah banyak nang tuh ya orang bahari-bahari itu nang kayak itu tuh kita nih kan perang lawan apa ngarannya perang-perang tuh gara-gara kayak itu gara-gara ada ini menyampaikan perang akhirnya pada ada orang bersaudara benar kita tuh bahari itu. Kemudian dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Ali, lamma khalaqallahul jannah pulang nih. Qalat ya Rabb lima khalaqtani? Qala likulli sakhiyin wa taqiyin. Qalat raditu. Wa qalatin nar ya Rabb lima khalaqtani? Qala likulli bakhilin wa mutakabbirin. Qalat ana lahuma. Wahai Ali, ujar Nabi nih, Allah menciptakan surga. Maka berkata surga kepada Allah, wahai Tuhanku, ya surganya, untuk siapa aku diciptakan? Maka firman-Nya ujar Allah, untuk setiap orang yang murahan dan bertakwa. Nah, jadi jatah surga itu orang-orang nang murahan, ya kan? Nang kedua orang nang paasian lawan Tuhan. Murahan ngarannya ya kalau takwa itu kan melaksanakan perintah Allah, menjauhi larangan Allah paasian. Napa nang disuruh Allah gawe, napa nang jangan. Ayo bagi dulu adanya dulu. Belajar Tuhan sembahyang ya Allah. Ya Tuhan puasa kita. Kina hari raya bapitrah misalnya gawe janang 5 nang itu tenah. Apalagi nang sunah-sunahnya digawe takwa ngarannya. Tapi ujar ulama takwa nang paling berat itu meninggalkan larangan. Nah itu nang alih itu bisa kah sudah meninggalkan larangan. Nah, jangan ini aja gawe kita yang jangan ini gawe misalnya jangan jadi berusaha. Takwa itu tuh berusaha kita mastata'tum, berusaha semampu kita. Lalu ujar narakan, maka surga berkata aku ridho inggih aku naik dibuati oleh pubuhan orang nang murahan, dibuati oleh orang nang takwa. Ujar neraka pulang, wahai Tuhanku, untuk siapa aku diciptakan? Ujar Tuhan, untuk orang yang bakhil dan takabur,
maka ujar neraka aku untuk keduanya. Inggih ulun siap, bahasa Banjarnya tuh aku hakunai dibuati oleh orang nang pemalar lawan orang nang sombong. Nah, kemudian kena kita insyaallah kita sambung di minggu akan datang, masih sekitar tentang murahan. Nah, di situ kita nyar cabang iman yang ke-75, memuliakan yang tua, menghormati yang muda, termasuk cabang iman juga insyaallah di minggu yang akan datang. Mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah, ilmu diberikan Allah Subhanahu wa taala, barataan selamat dunia, selamat akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil